Prezidente Parlamentu Nasionál no deputadu Komisaun B Asembleia Repúblika Portugal diskute asuntus bilaterais no nia dezafiu sira. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay no deputadu sira husi Komisaun B Asembleia Repúblika Portugal ne'ebé trata asuntu negósius estranjeirus i komunidades portuguesas diskute asuntu ne'ebé ligadu ho kooperasaun bilaterál no dezafiu sira ne'ebé mak parte rua hasoru, inklui mós lian portugés, nune'e bele hametin liután relasaun entre Timor-Leste ho Portugal. Aleinde ne'e, Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu kontinua aposta iha lian portugés iha Parlamentu Nasionál, hodi fó formasaun ba deputadu sira, inklui funsionáriu iha instituisaun referida. Ne'ebé sira mai atu ko'alia kona-ba asuntus bilaterais, dezafius saida mak ita hetan, i para konkretiza di'ak liu ita-nia kooperasaun ho Portugal. Ne'ebé ohin ami mós aborda katak, inklui profesoras portugés nian ne'e, tanba importante língua portugés iha ita-nia Parlamentu, ne'ebé ita sai ponte ida ba ASEAN, sai ponte ida mós ba APCPLP, no mós ita-nia prezensa iha IPU. Ho ita-nia prezensa, ita-nia situasaun jeográfika ne'ebé estratéjiku tebes ba plataforma ne'ebé ita hola parte ba. Inklui mós G7+, ne'ebé ita maka sai hanesan tutór ba organizasaun ida-ne'e. Ya, ita hatene katak hola parte iha mundu internasionál, língua ne'e importante tebes. Se ita ladún ko'alia di'ak inglés, ko'alia di'ak portugés ne'e vantajen ida ba ita. Se bele rua-rua hotu. Ne'ebé ha'u mós promete sira katak Parlamentu ho leitora rua, ita sei dudu portugés di'ak liu ne'e, não só para deputados, mas também para técnicos, ou assessores nacionais sira ke tenke aprende duni portugés. Segundu, klaru katak ho kooperasaun ne'e iha asuntus balu ke ne'ebé durante ne'e la la'o, sai mós preokupasaun, ami bele reformula fali para hodi sai di'ak liu. Asuntu ida ke ami aborda liga mós ho situasaun atuál Guiné-Bissau nian, ne'ebé ita hatene katak iha golpe de Estadu, ita espera katak ita la intervein, maibé ha'u husu mós pozisaun Parlamentu Portugal ninian ligadu asuntu, dehan ita hotu-hotu preokupa, tanba ita mós país irmaun iha CPLP, maibé ita labele intervein demais. Ita espera katak prosesu iha sira ne'e bele estabelese fali demokrasia i hala'o hanesan Estadu. Prezidente Komisaun B Asembleia Repúblika Portugal afirma, aleinde lian portugés, parte rua aborda mós asuntu CPLP, kultura no kestaun sidadaun portugeza iha Timor-Leste, no mós sidadaun Timor iha Portugal. Abordámos variadíssimos assuntos, desde logo as preocupações comuns que nós temos relativamente ao funcionamento, por exemplo, da CPLP, a Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, as questões da presença da língua e da cultura portuguesa em Timor, também dos portugueses que estão em Timor e dos timorenses que estão em Portugal. Fizemos uma abordagem generalizada em que os diversos partidos tiveram a oportunidade de expor as suas posições, mas, sobretudo, reafirmamos a grande amizade, a proximidade que existe entre os dois povos, que são povos irmãos, o povo timorense e o povo português. Iha reuniaun ne'ebé hala'o kuaze oras ida ne'e, parte rua ko'alia mós kona-ba situasaun atuál Guiné-Bissau, ne'ebé akontese golpe Estadu, maske parte rua la intervein, maibé hatudu preokupasaun nu'udar país membru CPLP. Mateus Romário, Luciano Amaral, GMN.